Theklonglo. Komat netum press meet do pen. Komat netum press meet do pen amuk abang putum ke labangso kachesong ke kacharbu kachetheng kachimachi. Labangso kachesong si japonlo. BJP asorkar atum ketoi si hunger strike kepado. Ason ason akoi pikpiklo. Tangte BJP atum si nangketoi pulote, BJP atum nangketoi asai amu si hunger strike kepado pulote, Karbi arat atum hadak akehai, dak ilitum Karbi Anglong Chief Executive Member, CEM Tuliram Ronghang hemi kai ramjuk he. Karbi arat atum ningni punglo ke. Karbi arat atum ningni punglo, amu ne, amu kasong japo ketoi akam keklem kali. Non ke Karbi atum ke ahemphu ave kachesong ke. Kachesong ahemphu ave, non ke Karbi atum ke. Ne thilot na, ne sungkrung na, ne boidet na, ne sopir thek na, avedetlo pon ne plang dundedet pu kamatha Karbi kalilo non ke. Longri longpat ajoine ne pran chipidetji pu atum saidelo Karbi atum ke. Kali ma kalang. Lasi, ajan ne chethannon, ajan ne punon, pini labangso Karbi arat ne kepaman pon lake political party amei kali, song amei kali, amuk dhorom kepathe amei ta kali, amuk abangphu nangkejapon pensi labangso amei kepathe kali, lake Karbi arat chingripet, Karbi arat ning isipet kedo ajoine si labangso amei kepathe pon. Lasi ilitum kemanghu nangji, kemangram nangji ke thangta avelo. Nanglitum mathapo. Ma komatne atum mathalo. Dei. Litsong Rongphar, Angtong Ingti, alanglitum social media along theklonglo lapen alanglitum rat akesung along klemji damji pu isi platform along arjaplo. Thik ase, alanglitum chethanklonglo. Alanglitum aphan, ilitum rat atum, ilitum atheng along cheklang pen, alanglitum aphan kero ret nangji, la ilitum asai kali. Amuk Angtong Ingti cheklang dong pen, lasi klem aret pu ilitum kero nangji asai kali. Komatne Litsong Rongphar kedak arjap dong pen, ilitum aphan keja, kola le latum aphan kejong nangji kali. Lata inut Karbi pu ajoine si karjaplo, Karbi kadokave akesung abangke ilitum chechak nangne, arjap rap pen nang, chesong rap pen nang pu ajoine si alanglitum aphan karjaplo. Kali ma kalang. Lasi non abangke labangso amei, labangso pini Karbi arat ne kepaman pon. Penang an atum abangke nangkechotdun phun pen nangkephidun phunji aphan nangborpidun piklo. Kali putha. Bor-i piklo. Komatne aphan ke gari chinamtang tho. Komatne aphan ke neli choi laso choi chingloi chingchoilo laso brand tho, laso brand tho, laso brand tho, kepangthek atum dopiklang. Tangte neli laso choi hon thon kachingchoi ta, komatne BJP government si poisa ne pis pensi neli laso choi ching kachinam ma. Kali kente. Neli pai neli thak pia choi chingchoi. Konat laso choi neli kachinam, konat tangka lo. Komatne CM EM along neli pai neli po atum kachohang dam pensi neli nam pia choi kalilo kente. Kachoi neli pai neli po atum ang-i bupru pen, neli ang-i bupru pen kachinam choi si chingthang lo kente. Konatne Adidas a-brand tho, konatne pen, lason dami a-brand tho kai, ladak ilitum kepangthek nangji apor lang ke. Non suluk sudak, non het lam kimi paklanglo, penang atum, labangso kachesong kepangsamriji aphan, labangso kachesong kepajutkokji aphan. Litsong Rongphar gari chinamtang pu ajoine penang an rat aphan pamanghulo. Sitame lake klardak alam neli tangthanpo. Nelitum ke alangli alongsi dunver abangphulo, neli ke ahok de. Amuk Litsong Rongphar amuk kali, neli ke inut KSA klem abangphu, ahok penang atum atheng atheng sedang po. Komatne political amuk kali. Sami neli sami, song protocol alam do. Song protocol alam do, neta jongsi president atum dunri pon neta dunlongle, kali putha. Sami ta neta song along ke song along lo, sami Karbi akhei kesung along lo pon ke chitodun nangji pusi neli, chitodun nangji pu ajoine si neli sami president secretary alam nangji lo, dak ke Karbi akhei along ke majok nangji lo. Neli tame bang lo. Oh. Constitution arong kapolo nangji alam avelo. Konatne protocol ka-maintain nangji alam avelo. Karbi akesung pulote chitodun nangpo la avelo. Komatne abuni labangphu ningjelo. Je Article 6 along abangke Constitution si toktanglo je party song along abangke komatne party klemdet atum ke konatne amei along dunlongle, komatne asong klemdet atum ke komatne party asong amei along dunlongle pu Constitution si toktanglo, Article 6 along toktanglo pu ningjelo. Tangte laso amei ke Karbi atum ke song amei tangdele, kopisi constitution aron konane protocol ka-maintain ke athai dolang ma? Athai dolang ke he? Karbi kachepathe, Karbi akesung jok vanangji pu ajoine si labangso kachesong kepado mati, kali ma kalang? Lasi, pame jong neli nangthanlo, je Litsong Rongphar kari nangtangpo. Penang an abangphu atum rat aphan kepamanghu asai klemlo. Hala ke nanglitum manghu nangne lapen kachini dam nang de nangji athang dave. Alangli non Scorpio aki-ik namlo, la Scorpio N. Lata second hand. Gurdip Singh pu labangso ahem konglong si alangli second hand kenamlo. Laso second hand kedamdun ke, kedamtang arni alangli Jeep Compass do, hala ke Jeep Compass ke ko-an lo, akimi namdetlo pangte 35 lakhs anam keson, ador keson nai agari lo, Jeep Compass. Lakh 35 a Jeep Compass si alangli chejordet si labangso Scorpio kechevan. Tangte komatne BJP kipi atangka si laso agari kenam he. Komatlo Karbi longri longpar ajoine lakh 5 lakh 10 pen kachejordeji Karbi komatlo kekroipo. Neli jong hele hem duk sami lakh 5 pen chejorji, lakh 10 pen chejorji. Kali kotha. Lasi ilitum kamatha nangji kenangsot bai lalo, pini labangso Karbi arni kepaman pon along sami, komatne asongja dak nangjablun pen lam nangniji thai mane. Hala ke nanglitum along ta arpu dolo, neli ta Karbi lo, nanglitum ta Karbi lo, arpu doreplo. La amethang a-credit aphan along kachiklem ma? Karbi arat aphan kepamanghu chot asai keklem ma? Mate Karbi arat aphan ali kacho-en chot tong, mate longri longpat kachejordetji aphan keklem ma? Lake ilitum Karbi arat si pangthek nangpo. Chok ma chokche? Non apor ilitum komatne asong, komatne adhorom pu jonglang ma? Ha? Jonglang ma? Komatne dak Litsong Rongphar nang-arjap tang pu thai mane? Komatne dak Ingti, Angtong Ingti Kathar nang-arjap tang pu thai mane? Tangte latum nangkarjaplo pon, latum si nangkejap pon amei pulo phe. Kali ke lake, Karbi arat, Karbi akesung, Karbi akhei akesung jok vanangji pu ajoine si labangso Karbi arni paman ponlo. Ilitum non ko-an lo, ningkan 30 40 sose lo Karbi arat atum Hemprek akar-i kachesong chesong bom bang bomlo, non ko-an sami ilitum Hemprek kangthim Article 244A ke ilitum kachesong lo ta pleng lang. Chesong bom lang. Halaso kachesong ilitum Karbi atum ke, Karbi Anglong arat do-an lakh 5 Karbi to Hemprek hang nang. Chesong nang pu. Labangso asai amo ilitum chiklem longledet si, non abang ke ilitum longri longpat. Komatne akeche atum longri chelai detlo pusi chesong nanglo. Komatne akeche Karbi Anglong along aketo chaki akeche si council along le, voring ahoi ke kangdun long pu lahai si chesong nanglo. Lasi, ilitum asai amo ke lalo, ajale chethannon, ajale punon, longri longpat, non kachiraikom nangji, lake ilitum pajut nangne, kevangjilang ichethe dotik, Karbi arat rengtik, Karbi arat dotik, longri longpat akesung lapen bang aso atum dak ilitum alongri longpat along nangdokhordetji, ilitum alongri longpat along nangdothip pen ilitum Karbi akhei nangketheng nangchokji. Hala ke ilitum training. Kali ma la? Nanglitum, ilitum dak longri longpat methang Karbi longri along. Methang ipi Karbi longri along, methang alongle methang phelang along. Kachedo abangphu atum aphansi, along kaprek pen kevang akeche atumsi, nangtheng nangchok ivi ithik nangpapulang epran nang-armut lang pute, ilitum kroi un lang, kroi unji ma? Kroi unji ma? Lasi, ilitum non malom sopen sopen ke labangso amei sami chenglopo. Halaso amei abang ke ilitum ning kachibi nangji ke lalo. Kenangsot ining kachibi nangji ke lalo. Komat abangphu si Karbi arat aphan kemesen kechoksen bidi sore nangkethan ma, kosonsi klem nangji ma, kosonsi dam nangji ma, ilitum ning aklong chethap dun-et si ne. Mei meeting kedun ke kosonsi mei meeting kedun lo. Konane jir pipi, jir popo, lam kachingki kachepalamso le, lam chepalamso nangji pule labangso amei nangkedun kali. Ilitum labangso amei, labangso Karbi arni kepaman pon ke lake. Komat abangphu si klem nang, dam nang, halaso abangphu jong nang, halaso abangphu jong nang pu, komatlo kaningje. Komatsi Karbi arat aphan mesen nang pu, komatsi kaningje. Halahai abang ke ilitum ning aklong abang ke, ning arlo ma chibi dun jeng so. Akai do alamthe abang ke pangjarne, pangthekne, komatlo kechokche. Kemesen nangkethan abang pu abang ke ning arlo chethan nang, halaso ateng le follow dun nang. Lasi, hem arlo mek jangjoi pen. Hem arlo mek jangjoi pen non kangsam apor ahut blanket chi-um lun pensi mobile bel mil mat comment ketokdun pangreng tur abang lahai chokche. Neli amuk Debo Teron, neli video simarlo, longri longpat cherai kong vek nangji, kadokave akalpi tame vang lamot pu neli video simarlo. Komane akalpi abang ke hem arlo kangsam apor, kangsam ong ma nonga thur thelang blanket chi-um lun pensi neliphan nang ta level ko soitan le ri pu apak sen pudi mati. Tangte lalo ma ilitum asai ke. Lalo ma ilitum asai ke. Lasi ilitum akalpi atum non abang ke kangsam apor ahut sami ingsamse pinsi genji pakvet choi chingchoi chepin sami arjap puna abang nangpo. Karbi akesung arjap nangji pon choi ave pin sami dun nangpo apor ke. Hem arlo blanket chi-um lun pensi. Amuk abang phuilo, amuk abang phuilo, amuk abang phuilo pu kejongdun nangji ke apor isi kota nangme. Lalo lo kenangsot abang. Lasi, non abang ke, ilitum ove kimi angbong pen lam nanglitum aphan nangpathanji, lapu Babusot Rongphar, alangli pen nangpathan pajun nang. Athe, non labangso amei chingche aphrang, ilitum ta dobitbit, lam ta arjuponbom nang, chigiponbom nang, malomso pen aphan labangso amei ta pangchengpon nang, lapen, anuttin abangphutin akalpi atum sami ning chibi nangji ke lalo, komane asong japo, asong japi atum, helo dak, nangkejapo along abang ke ilitum ke arbok dun nangji, kemesen along abang ke ilitum ke angton, angri angton, dukak nangji lam ya. Lasi non alangli Babusot Rongphar alangli lam pathan nang. Aphrangsi akiro pila alangli Teron sangho aphan tame neliphan lapuson varsai nangpipon apot. Neli ke kamek-ilo, patumi abang ke anuttin tame chinilo, patumi ke ilitum, arni kethenei, mate arni kemenei arni pusi hok pulo Karbi Sengkan Kimi Ketalon. Di amatsi neli havar, mate neli rong along tame, Karbi Sengkan Kimi Ketalon, ingdeng hini angdeng avelang nelitum arong along. Sitame, nelitum ta ahokpet khei kangthim. Apotsi itum Karbi Sengkan Kimi talon nangkok. Amatsi Karbi Sengkan Kimi talonlo. Amat haladak abang ta neliphansi chief guest thekthedet ta. Chief guest amatsi neli ta inghongdun nangkok. Ajo abang ta puthot beauty pageant mate raje kimi chepate along ta judges dun nangkok amat neli mek kejang 1 baji kove. Amat kamek-ilo. Hadak ta thangkanglo. Ne nangdodundelo kali. Penap rat amei pidun nangji ti pu. Kroikre. Nangli le ave te kam chunche ke. Thekthe pin ati kethek nangji ho. Sita, kupulang di, nangtanglo apot ke thekthe nang thek nangkokpo. Lasi, Amei Jong Teron sangho kipu neliphan, ove kimi pen songjapo pu, songjapo pu ta kali neli ke, ahoklo ove kimi lang. Poisa neli songjapo kali. Kaike ta nanglitum abong, nanglitum amumar, nanglitum asopo, nanglitum asu ason neliphan nangchekam nangpo. Athe neli kechokche kelele along anke, nanglitum si neliphan nangthanpo, nangpakengpo, nelitum arjupo. Lalo, lapen neli kachoro kangtung pini. Pini abang ke anuttin ta chinilo. Kedamtang asengkan, tarik 6 pen choche choche pin hunger strike kachesong along tam ta ladak amatlo. Halabangso chesongdet pen rat amei pi kephaji pu. Ko-an ne nanglitum kachonghong prong ani. Labang ke pinilo. Lasi neli kachoro ponpo nanglitum ha. Ahin ahin pen kevang. Ahavar tin pen kevang. Kote ingjir pai po purun.